sayyida sadati ya babal hima ya man ala, ya man ala, ya man ala rusulil kirami taqaddama. Ya sayyida Kemudian mencabut bulu ketiak. Rupanya becabut sudah sidin sini lah. Kada dicukur, kada, menyabut ya sidin bulu ketiak. Jadi bulu ketiak itu disuruh sidin mencabut, bulu ari-ari disuruh sidin mencukur. Jangan tepaling. Pian mun becabut nang di bawah tu bisa seminggu kada mau lagi naik. Sabiji aja pian, sabuting sanu aja pian cabut bisa kada kawa naikan lagi nih, kasihan. Bulu ari-ari. Ini sunnah-sunnahnya lah nang digawi hari Jumat tuh. Dan adab yang ketujuh, sunnah berpagi-pagi pergi ke masjid. Ngalih lah digawi nih. Besungsung ke masjid ja. Ngalih lah, apalagi nang bubuhan nang begawi umpat urang. Biasanya mempas banar. Ada nang mandangarakan bunyi dulu. Kena ja gin dah, bawa bunyi hanyar tulak. Ini tangalih pang. Kalau bagi urang-urang nang kadada nang digawi ataupun misalnya begawi umpat urang tapi boleh prefer nang bedulu jam 11 misalnya tu, tanyaman. Ataupun urang nang kada begawi umpat urang tuh, nang gawian sorangan, ini kawa digawi nang kini. Jadi sungsung-sungsung di sidin ka masjid. Karena besungsungan tu kena pahala. Ini nang ngaran kita bapandir fikih, berarti mau kada mau baukur lawan pahala. Karena urang nang paling pertama ke masjid hari Jumat itu, kena inya seolah mendapatakan saikung sapi. Nah, takuya am sapi. Takuya am sapi. Sama nang kaya urang dapat sapi pertama tuh. Karena bilanya ke belakang, ke belakang, ke belakang tarus urutannya sampai bahalus, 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 bahalus. Sampai nang kaya nang dapat hintalu aja jar. Itu kalau orang segi mahitung pahala. Tapi kalau orang sudah belajar, sudah lawas belajar, pahala itu kada lagi diharap. Kada maharap pahala lagi, nang diharap kenapa? Ketika kita baibadah apapun, nang diharap Allah ridho lawan ibadah kita. Itu aja lagi nang diharap. Karena bila sudah harapan itu lawan Allah aja, pahala tu pasti dibari, pasti dibari. Bila kita handak bahuma, jangan ditanam rumput, tapi tanam banih. Bila pian mananam banih, otomatis rumput tumbuh. Tapi bila pian mananam rumput, banih kada bakalan tumbuh. Nah, itu maksudnya kena nang pahala lawan ridha Allah tuh. Jadi bilanya handak baibadah napa aja, bila kita sudah belajar lawas nih, nang dipinta apa ridha Allah aja, Allah tuh senang lawan ibadah kita. Itu aja lagi nang dicari. Pahalanya handak nang kaya apa, nang kaya apa, kada usah terlalu dihitung-hitung lagi sudah. Karena kalau dihitung pahala, kada sanggup jua membayari pahala, membayarinya tuh. Lawan nikmat nang dibari lawan kita, pahala tuh saapa ada. Biar 70 tahun hidup, mulai balik baibadah tarus, kada pernah ketinggalan apa-apa. Kemudian meninggal, umbah dihisab, satu nikmat aja nang dicabut dari Allah, dari kita nih oleh Allah, diandak di timbangan mizan tadi di akhir kiamat. Mata sabiji diandak di mizan, diandak lawan amal ibadah kita nang 70 tahun tuh, mendabuk gugurnya mata kita nang paling barat. Berarti kada kawa bahitung pahala. Karena nyata kada nang itu ja nang maulah seorang masuk surga. Nang maulah masuk surga tu ridha Allah. Berarti seberataan gawiannya lillah, lillah, lillah itu tuh. Seberataan karena Allah. Ngalih, tapi mau kada mau kita harus latih tarus. Latih tarus berataan. Jadi disuruh sidin bapagi-pagi ke masjid yang tempat sembahyang berjamaah itu, padahal ia berjalan dengan kelakuan yang tetap dan hadir hati kepada Allah Ta'ala, serta masygul dengan zikir. Ini ditambahi sidin dalamnya. Jadi bila urang ke masjid itu, ini kiasnya ke lain pulang, kada mesti di hari Jumat. Bila urang baibadah, handak tulak ke langgar ataupun masjid, mulai turun pada rumah, itu sudah betata hati. Hati itu ditata sudah turun, mulai malangkah batis itu sudah betata hati. Disuruh sidin masygul, ingat lawan Allah. Masygul tu kalau bahasa bubuhan tauhid ma'rifatnya tu artinya sibukkan hati kita lawan maingat lawan Allah. Jadi kada lagi kena pas haratan bajalan ni marasa harat bajalan nih, makanya ulun semalam ada memandirakan. Bilanya kita nih lah marasa sudah baibadah nyaman, kemudian bapakaian bagamis nang kini bagus banar palihat urang bersih, tulak ka langgar, minta rela tatamu kakawanan nang badum, kemudian hati kita menyambati, hati kita nih nang babaju putih nih menyambati lawan nang badum, ma bubuhannya ni masih badum, padahal nyaman baibadah, nyata dapat pahala. Tapi nang bubuhan badum mamandang nang babaju putih, umai luar biasa ih kawannya wayahini, bagus banar. Siapa nang bagus? Nang badum ulun sambatakan nang bagus. Kada nang babaju putih nang tulak tadi, karena hatinya kada kawa manjaga. Marasa bersih, marasa bagus, marasa iya, lalu mahinakan urang nang dilihat kada baibadah. Ulun dahulu jua di langgar apa ya di sana di kita ni lah jar sidin urang tuha baliliman ja tarus lah mulai bahari ja 2 tahun sudah. Jar guru ja baliliman aja. Rupanya di komplek wadah kita ni balima kita aja nang sumbahyang ja. Jadi ulun takajut, jangan nang kaitu pian mang ai. Pian kada tahu di rumah nang kayapa urang. Karena kada semua orang ke langgar. Kita yang menggugurakan kewajiban nang ka masyarakat di langgar sudah gugur, tapi jangan disambat orang nang kada ke langgar tu kada sembahyang. Artinya jangan disambat orang nang kada babaju putih, kada batolok belanga, kada bakupiah, lalu orang tu kada tahu di napa-napa, kada kawa manyambat nang kaitu. Jadi hati itu nah luar biasa pian, mambolak-bolakkan hati itu. Akhirnya kena ibadah itu sia-sia. Makanya disuruh sidin sini, batatalah hati ketika kita handak baibadah. Apalagi ini pada hari Jumat, jadi mulai tulak itu tuh di sini dijaga hati itu masgul aja lawan Allah. Ingat tarus lawan kebalasan Allah, tapakur tarus lawan Allah, itu aja gawian. Kadada lagi nang macam-macam sampai kena ke masjidnya. Jadi niatnya tuh bujur-bujur lillah akhirnya. Lalu ditagur kawan di tangah jalan kada manyahuti kah, sahuti ja. Orang nang masgul, nang sibuk maingat lawan Allah tu bukan berarti pian diam sama sekali kada bersuara. Tatap kawa bersuara, tapi hati pian tatap fokus. Kawa ja bersuara bila orang managur, inggih jua, bila orang manggayai-gayai jua. Bila diangsul orang saikung sakali, angsul jua sakali, kada apa-apa tuh. Selama masih gawian zahir tu kada apa-apa. Bila inya maangsul, angsul jua bahasa. Angsul tu maksudnya masalah begayaan lah. Mun misalnya ada nang macam-macam, jangan beangsulan. Sudah, sudah ai kaitu ja. Jadi ini kita terlambat tadi. Jadi ini ciri khas ketujuh. Kemudian semalam ulun ada bepadah, minggu ini ulun handak menyampaiakan, karena kita semalam tu sudah, alhamdulillah, beniat seberataan handak baiuran masalah kurban akikah, dan alhamdulillah sudah takumpul urang 20, baik itu warga blok sini ataupun blok nang lain ada jua. Nah, jadi ulun handak menyampaiakan, semalam itu kita banyak yang betakun-takun nang kayapa pembagian masalah akikah lawan kurban untuk dagingnya. Nah, ulun kemarin jua batatakun lawan kakawanan panitia-panitia di mana-mana. Kemudian ulun membuka bahasa karena ulun pelajaran bahari kada ingat jua lah, kelawasan tutup-tutup. Jadi dibuka bahasa, rupanya nang kini. Daging akikah itu ada di mazhab Syafi'i itu boleh dua jalan. Satu, boleh dibagi dengan cara masak, boleh dibagi dengan mentah. Tapi lebih afdol daging akikah itu dibagi dengan sudah masak. Itu nang lebih afdol. Seandainya dibagi mentah nang kaya kurban, bolehkah? Boleh. Itu pian mun handak membuka di kitab Fatwa Imam. Ulun sampat kada membuka jua mungkin pian, pokoknya ada di kitab Fatwa Imam Bas. Itu. Jadi di situ jar sidin boleh kita handak baakikah itu kalau maslahat, cagaran maslahat itu mentah, bagi ja mentah. Tapi kalau misalnya kawa menggawi masak, bagus masak. Ini berkaitan kena lawan akikah lawan kurban kita. Jadi ketika kena kita berkurban pada hari raya Idul Adha, adapun ada nang baakikah ataupun nang kada baakikah nang berkurban, itu dagingnya itu boleh dibagi mentah. Jadi maslahat kena. Tapi kena tetap nang baakikah itu diberi haknya untuk diberi daging dengan ketentuan nang sudah ditentuakan. Biasanya perkaliannya tetap bila kurban itu lebih sedikit diberi daging, tapi kalau akikah itu lebih banyak dapatnya. Tapi kada semua bagian akikah itu dibari gasan nang baakikah. Karena dalilnya boleh aja dibagi mentah daging akikah tuh. Jadi kalau misalnya kena nang seberataan baakikah, kalau diambil berataan haknya, kemana lagi membagi lah? Kada maslahat kena orang kampung. Nah, jadi itu boleh. Kalau contoh-contoh di lain ulun sudah maanui kakawanan, di lain ada yang menggawi nang kini, ketika orang nang betujuh itu ada yang bekurban baakikah, jadi misalnya baampat nang bekurban, itu bilanya atas nama kurban, dapat inya daging di 1 kilo sampai 1 kilo setengah. Tapi kalau nang baakikah itu diberi daging di 3 sampai 4 kilo. Jadi insya Allah ketikanya baakikah inya pun masih kawa begawian di rumah, artinya berselamatan atau baacara. Tapi untuk dibagi full memang kada. Jadi sisanya itu kena kita bagi nang kaya kurban, boleh dibagi mantah gitu. Karena niatan kita sekira terasai seberataan maslahat dagingnya tuh, baik itu dari daging kurban kah ataupun itu dari daging akikah. Karena boleh aja membagi mentah, tapi lebih afdol memang masak dagingnya tuh. Nah, supaya dapat berkah masaknya jua, nanti kena tuh lah bila kita begawian, insya Allah panjang umur, terjadi itu pas haratan begawian gotong royong tuh kena dimasakakan sedikit daripada daging nang kita anu tuh, gasan menggawi orang sama-sama. Itu sama sudah menggawi memasakakan daging akikah kakawanan nang baakikah tadi. Jadi tuh kena nang gitu. Jadi mudah-mudahan nang baakikah pun kena paham. Artinya mbah, oh kenapa jadi 3 kilo 4 kilo aja dapat, kada seberataan. Kita niatan kita karena kita begawi seberataan supaya maslahat berataan. Jadi orang kampung terasai, nang baakikah terasai, nang bekurban terasai, jadi berataan terasai daging tadi tuh. Itu aja niatannya. Nah, ulun handak menjelaskan itu aja sedikit. Jadi boleh aja, kada usah. Ibarat kena nang pas baguncang, bakuncang tuh lah, kita banyak akikah kada apa-apa, masih kawa kita gawi. Jadi kawa aja. Ada jua nang sampai nang ketika orang ni baakikah, kemudian ulun kada handak menggawinya, nah ulun kada bisa menggawinya, lawan ulun kada baca di rumah aja. Ulun bubuhan anu aja kan bagi ke kampung aja, kada apa-apa jua, silahkan. Nang baakikah misalnya kada handak baca nang di rumah, bagi di kampung aja kan aja, bagi kan dagingnya tuh, kita bagi berataan sekitar terasai. Nah, nang gitu aja. Wallahu a'lam bishawab. Ada nang betakun lah? Nah, anu Pak RT, kemarin kan minggu nang terdahulu pian betakun masalah yang letak jamaah. Nah, itu ulun perbaiki karena minggu yang pas pian betakun tuh ulun ada tersalah. Tapi di video kan pian lihat aja ada. Ada aja video. Nah, inggih. Ada tasalah ulun manyambatakan, jadi ulun anuakan pas di video ada kena, jadi nyaman kada tasalah kita nih. Ada tasalah sedikit ulun menyampaiakan semalam tuh. Letak nang bila batiga nang itu nah ulun semalam manyambatakan. Nah, nah itu. Inggih, itu aja tasalah. Apa? Menyusu kada lo? Bila kada ada nang batakun, apa kita tutup aja. Hadang lo. Inya bila ada yang bemula, biasanya lalu pina berucupan inya ini, ini, ini. Nah, ya dah. Menahannya dari tadi. Nah. Ada yang biasa Pak RT ya. Apa, Mi? Ayo, bro, ayo. Kenapa ya? Ayo, itu ya lo mulai lah. Ayo, Guru, sedikit, Guru. Nah, iya, iya. Tadi nang penjelasan tadi ada, Guru, masalah nang artinya beribadah ini kan kada mengharapkan pahala. Iya. Nang diharapkan ridanya. Jadi kita ini kan cara mendapatkan ridanya itu jalannya kayak apa? Nah, iya. Mendapatkan ridanya tadi. Kita kan kada mengharap pahala, mengharapkan rida, coba jalannya kayak apa itu nah. Mungkin itu aja dulu, Guru, ya, nah. Terima kasih. Wah, ini. Ada sih. Nah, nyahut dari tadi. Oh. Karuncuman jua itu, bujur. Orang baibadah, tangganya pasti ada. Tangganya pasti ada. Bila awal tangga, orang ini baibadah karena mengharap pahala, jangan disalahkan. Masih bisa toleransi. Kalau orang ni baibadah karena inya menghitung pahala, aku handak sumbahyang sunnah ha, pahalanya saini pang, kada jadi masalah. Asal itu paling bawah tu lah. Bila di bawah lagi kada kawa am. Di bawah lagi tu maksudnya baibadah karena handak pujian manusia. Itu nyata kada kawa sudah. Tapi bila masih di tingkat baibadah handak minta pahala lawan Allah, ini masih kawa toleransi. Walaupun kena kalau banaik lagi ke atas, itu kada tapakai lagi. Jadi tangga pertama itu silahkan digawi. Karena bila kita handak naik ke tangga kedua, kada kawa pian melapasakan tangga pertama. Kada kawa manjalan, kada menjalani, kada kawa pian beluncat tu langsung kada kawa. Jadi tangga itu harus pian jajak. Tapi tangga pertama ini ada manusia-manusia nang menjajak satumat. Ada nang manusia nang bejajak berikit di tangga pertama nih. Bila urang nang manusia nang makhluk nih nang bejajak satumat, inya satumat haja nang diandakkan maharap pahala tu langsung naik ka harap ridha Allah. Kalau ulun manambahiakan lagi, naik lagi ka atas, kada lagi ada nang diharap. Maharap pahala Allah kada, maharap ridha Allah kada. Karena bila masih maharap ridha Allah, berarti masih kada ikhlas beribadah. Ini jangan disampaikan nang lain lah ya. Bila ulun menyambat kaya itu tuh, karena umumnya nang paling kita cari itu ridha Allah. Tapi bila handak dinaikakan lagi, urang nang ngarannya hamba makhluk itu kada kawa bapinta napa-napa. Ikhlas. Ikhlas tu nah gitu. Urang ikhlas kada maminta napa-napa, berarti ridho Allah pun sidin kada handak minta. Terserah Allah. Nah, kayapa kah? Itu. Ini batas di ridho aja. Mun bubuhan kita nang awam ni, batas kita bila baibadah mencari ridho Allah. Nah, tata cara nang kayapa supaya kita dapat baibadah tadi menuju ridho Allah tadi nih gitu. Nang paling penting ya itu tadi, bilanya gawian pian di dalam tu diatur bujur-bujur, nang dalam hati nih. Karena nang menentukan ibadah pian itu dipandang oleh Allah adalah gawian hati. Gawian fi'liyah qalbi nang ini nah. Itu nang dipandang, maupun pian nang kayapa zahirnya begawi tapi hati kosong, kadada dipandang. Berarti intinya Nang paling ringkas banar sudah, bila handak supaya dipandang Allah, ridho Allah lawan gawian kita ni, sabarataan itu fungsinya ilmu nang di dalam digawi. Membuangkah ilmu fikih? Kada. Ilmu fikih tetap digawi. Karena itu besambung kena, besambung. Jadi jangan handak, ulun bapasan tuh lawan ulun jua barataan. Bila kita belajar jangan handak menyepelekan syariat, jangan handak menyepeleakan masalah dalam. Ini dua begandingan, dua jalan bersama beimbai. Si yang di dalam ini kada boleh berjalan di nang di syariat, nang di syariat ini kada boleh berjalan nang di hakikat. Jadinya masing-masing baisi jalan tapi beimbai. Nah, jadi bilanya handak dapat ridha Allah lawan gawian kita barataan tuh, kita belajar mulai awal nang kaya apa manata dalam hati, nang kaya apa kita pinandu lawan Allah. Berarti dasarnya kita tauhid belajar, tasawufnya belajar. Jadi julun bilanya ada belajaran tasawuf jangan bukah. Jangan bukah belajar tasawuf tuh. Tasawuf itu tuh kada tinggi. Di mana-mana aja paguruan terus menyambat pas tasawuf tuh kada apa-apa. Tasawuf tuh mun dihalusi akhlak sopan santun, akhlak hati kita lawan makhluk sama makhluk, akhlak hati kita lawan Allah, itu tasawuf. Jadi bilanya urang betauhid, urang besyariat, befikih, dibungkus lawan tasawuf, bagus jalannya. Jadi dalamnya baisi, luarnya kelihatan jua sama, bagus keduanya. Jadi nang itu pang Pak RT, insya Allah. Nang ringkas aja tuh. Jadi bilanya handak supaya ridha Allah nih, nang paling dipandang Allah itu tuh pasti gawian nang di dalam hati. Nah, itu nang paling dipandang Allah. Umpan zahir ini nyaman, manusia nang lain kawa memandang, tapi nang dalam hati itu Allah. Ketika hati kita dasar bujur lillah itu nah. Ini pian nang beribadah lillah, lillah ini kisahnya. Jadi kita lillah, lillah tuh padahal ngalih banar pian. Kena sembahyang lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Prakteknya kena uma. Ngaran lillah nih, ya Allah, berat sebenarnya. Tapi ulun kada mahantui pian pang berat, tapi insya Allah kawa. Insya Allah kawa. Kalau berlatih terus, insya Allah kawa. Urang hanyar handak belajar naik sepeda tuh kada mau tuh, kada gugur. Pasti gugur dulu. Lingsap dulu batis. Kena bila sudah lihai pian bersepeda, belapas aja lagi terus tang dulu ya kekanakan wahini. Oh. Asa iya banar, ah, lepas. Oh, kalau gugur nang, ah, lihai dah mangai aja. Itu. Jadi urang belajar awal, tagugur kada apa-apa. Bilanya sudah lihai, handak belapas tang kada apa-apa lagi. Tapi ingatakan nang itu, seberataan nang itu kena bila kita bisa sudah mengatur hati, bisa selalu masgul tadi, bisa selalu ingat lawan Allah, ingat lawan apa haja nang kita lajari tauhid semalam tuh, gawian Allah nang sifat 20 tadi. Berikit dalam awak kita, jangan kada ingat bahwa nang maulah pian kawa selalu ingat nang itu tuh siapa? Allah jua. Jangan pian nang baaku. Bila pian baaku, aku sudah kawa ingat, jangan, kada kawa. Tetap seberataan Allah jua. Nah, nang itu Pak RT. Pinanya nang ringkas teh. Panjang penjelasannya lah. Wan. Panjang ya penjelasannya. Ada, panjang, amun panjang mana bisa sampai jam 12 Pak RT. Pertanyaan itu panjang. Ringan. Itu nang anu aja. Pak RT ini bisa. Ada lagi? Ada lagi yang kada ada, kita tutup. Dah, kurang. Dua orang dah. Dua orang dah. Enak mau bulik. Kamu kada ada, nyaman diurak piring. Tinggi. Bujur, bujur. Kada ngalih-ngalih kan. Bila tidak saudara lain. Ada ya, Pak. Coba jadi ada yang kita makan, urak tuh dia. Ini bujur, datang tetamu. Ya, julun ulun membuka nang kini, ya, kada ulun menganggap bahwa ulun kawa menjawab tarus, kada. Cuman kalau misalnya pas pian betakun, ada nang ulun memang pernah belajar, ulun sahuti, ulun jawabakan tadi julun sesuai dengan belajar. Kadang ya tadi nang kaya semalam ulun salah jawab, imbah ulun melihat video, alhamdulillah kawa tabaiki gitu. Ada fungsinya jua, jadi kawa membaiki sorangan. Jangan supan kah bahwa sorang tasalah tuh, jangan supan. Ya tasalah, tasalah ai. Siapa lagi? Siapa lagi? Masalah Tauhid ini pang guru kaya apa guru? Tauhid itu ada Ahlus Sunnah wal Jamaah kan itu. Jadi nama nang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tauhid Ahlus Sunnah wal Jamaah kan kaya apa guru tuh? Ini umpat ja kah bubuhan pian? Siap. Siap. Tadi sampai sambil lah. Sedikit aja gitu. Ulun maanuakan nang pokok-pokoknya aja lah. Bilanya tauhid nang ngaran nang jar orang ahli sunnah wal jamaah ini kan zaman macam-macam kalo. Ahli sunnah wal jamaah tu nang mana gerang nang disambat ahli sunnah wal jamaah tu. Bila ulun kiasakan semalam ada sudah ulun kiasakan lawan anu, anu. Tauhid itu, ini gini hukum Islamnya. Tauhid itu sama dengan nang ngarannya aslun. Aslun fiddin adalah tauhid. Asalnya agama nang itu ketauhidan, tauhid mengesakan. Nah, asalnya agama itu ulun mengkias aja lah. Bila pian batanam rambutan, mulai akar, batang, sampai ke pohon seberataan tu harus rambutan. Kada bulih pian cangkok lawan mangga. Kalu ai imbah jadi batang, pian cangkoki mangga. Nah, jadi asal nang ini harus bujur-bujur sudah berikit. Kada kawa lagi di akidah nang ini, nah, akidah ahli sunnah wal jamaah ini kada kawa lagi diubah-ubah. Karena bila cabang ke atasnya itu, ya fikih itu silakan pian handak berikhtilaf macam-macam ulama lain kada apa-apa. Nah, akidah pertama nang ini, ahli sunnah wal jamaah ini, ini kada kawa diubah-ubah. Ahli sunnah wal jamaah tu nang mana? Ulun mulikakan pulang sifat 20. Kada ngalih kada pian. Makanya ulun bukannya mentakzimkan banar lawan sifat 20, karena itu pangkal pian kawa ngarannya tahu lawan nang pian sembah di situ. Bila pian kada belajar sifat 20, parcuma pian belajar ilmu nang tertinggi pada itu. Mau kitab marifat kah misalnya atau apa. Karena pian kada tahu dah sifat 20 nang ini. Nang tiga nang af'alnya Allah, sifatnya Allah, asmanya Allah. Mun pian kada pinandu nang itu, belajar nang di atasnya, hambar kan. Nah, lagi sudah. Jadi sifat 20 itu nang penting. Nah, bila di sifat 20 itu gurunya bujur menjelasakan, etikad pian bujur. Etikad pian bujur. Ini tergantung guru jua. Makanya bila belajar tauhid ini bepilah-pilih. Jangan sampai tersalah. Karena itu akidah nang maulah akar sampai batang. Bilanya sudah nang itu tasalah, kena pohonnya tu kena bebuah bisa mangga, bisa rambutan tu, berbeda-beda di atasnya. Bisa berubah-ubah. Jadi nang paling dipingkuti banar tu akarnya nang itu. Nang kaya apa nang dilajari semalam? Nang kaya apa misal nang pong sebuting kaya ini aja nang kaya nang ulun pernah kan pernah tu yang laisa kamitslihi syai'un. Allah itu kada mungkin sama dengan sesuatu apapun. Ulun sangkutakan lawan ulama zaman wahini, ada ulama nang memadahkan Allah itu kada usah terlalu disibuk behimat dianuakan banar. Sudah baca ja di Al-Quran bahwa Allah itu adanya di aras. Baapa lagi bingung, Allah sudah menyambat aku ni di aras besemayam. Ini nah, kalau misalnya kemasuk ke bubuhan ulama nang lain, selamat sudah. Kada usah lagi terlalu betakun, Allah tu di aras, di aras ai sudah, handak nang kaya apa sini di aras, yang penting sini betempat di aras. Padahal laisa kamitslihi syai'un. Nah, ini bepegangnya ni, nah, bahaya banar. Bilanya Allah itu bahandak di aras, baanu nih, baikhtilaf, baselisih lawan laisa kamitslihi syai'un tadi tu baselisih. Masa Allah perlu aras? Masa Allah perlu tempat? Kada perlu sidin. Nang perlu tempat itu tu bubuhan kita. Nah, ini nih talimbah nang kaya ini sudah, bila sudah pian baakidah, baandak bahwa iya Allah itu di atas. Tapi kenapa bila ulama tu nyambat Allah nunjuk ke atas, kenapa? Ini ta'alluq di atas kah Allah tu? Kada. Ini ta'alluqnya ni bukan mandak ke atas zat Allah tu, cuman ta'ziman li zatillah. Itu aja fungsinya. Menghormati bahwa nang ngarannya, bila ngarannya andaknya di atas, pasti urang tu luar biasa. Itu aja. Jadi bukan berarti manu ke atas nih, Allah tu di atas. Jangan. Karena disalahkan bubuhan sebelah. Kalau menyambat jar, Allah itu di mana-mana, banyakkah Allah? Bukan di mana-mana, tapi Allah kuasa handak di mana aja itu bahasanya tuh gitu. Bubuhannya menyambat Allah itu di mana-mana, bubuhan sebelah tuh nyambat ya. Berarti Allah banyak kah? Kada sikung kah? Allah itu kuasa di mana-mana, tapi Allah kada bahajut lawan tempat. Tempat tuh Allah nang maulah. Apa sih bahajut? Bahajut tuh maksud paham lah pian? Kada mungkin Allah tuh memerlukan tempat nang sidin ulah sorangan, nyaman aja gitu. Kada mungkin. Tadi pertanyaan apa pian tadi? Pak RT? Kejauhan ulun. Anu, masalah tauhid nang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaah tadi tuh. Jadi mun ulun saran bilanya handak baitikad nang bujur-bujur, gawi nang di sifat 20. Dasar tuh dulu. Dasar tuh dulu penting. Karena ulun sampaikan semalam apa, fardu ain lah sifat 20. Tapi ketika belajar sifat 20 ini cari jua perguruannya, nang perguruan nang bujur-bujur aja maksudnya tuh nah. Nang jangan sampai ke akhirannya kena timbul dosa lagi sembahyang nak ai. Jangan. Itu aja yang penting banar. Bilanya sudah paguruannya meminta cari ayam yang balakatan, hintalu bujang, bahatam, baselamatan, sumbahyang tamat, kada usah. Nyata sudah, biar paguruannya bisa bajalan di atas banyu, jangan. Jangan handak diumpati. Bila sudah mau menyuruh anak buahnya khatam, sembahyang, jangan. Itu pentingnya syariat jua tuh. Karena riyadhahnya tauhid itu di syariat. Latihannya kita secara tauhid itu di syariat. Kalau syariat kadada, kita kada kawa melatih tauhid kita. Kada kawa melatih. Jadi ibadah nang itu tempat amaliyah tauhid kita. Hakikat kita di ibadah. Jadi ringkas, bilanya handak etikad nang bujur, belajar ja sifat 20, di belajar nang guru nang bujur jua. Karena banyak ja guru-guru nang melajari nang akhirnya kena keputingannya kaya itu tadi. Nah itu. Allahu a'lam bishawab. Cakap. Sudah. Ah, sudah. Inggih. Sudah, guring dingin dah. Nah, kita situ aja. Ulun minta halal, minta ridho kalau ulun ada salah dalam perkataan, kalau ada kekurangan dalam penjelasan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita seberataan dibebaskan dari penyakit-penyakit hati yang maulah kita selalu gagal dalam mengamalkan ilmu kita. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim.